Alexandre III. Devant vous, le cher Modern Style d'une structure métallique habillée de sculptures 1900 en pierre et de bronze. Ce pont fut dédié à l'alliance franco-russe. For Alexandre III, the modern style charm of a metallic structure adorned with stone and bronze sculptures. The bridge was dedicated to the Franco-Russian alliance. Alexandre III. Vor Ihnen ein Beispiel für den Charme der modernen Metallbauweise. Die Brücke wurde der französisch-russischen Freundschaft gewidmet. 亚历山大三世桥，它的现代风格极富魅力。金属桥身装饰着1900年的石雕和青铜雕塑，它是为纪念法俄结盟而建造的。 보시는 다리는 알렉산드르 3세 다리인데 돌과 청동 조각물로 장식된 철물 구조로 모던 스타일의 매력을 보여주고 있습니다. 1900년 완공되었으며 프랑스 러시아 동맹에 바쳐진 것입니다. À tribord, l'esplanade des Invalides marque le début du quartier de Grenelle, qui est aujourd'hui une partie résidentielle de la capitale. To starboard, you can see the Esplanade des Invalides. This esplanade marks the beginning of the Grenelle district. Steuerbord, die Esplanade des Invalides. Mit dieser Esplanade beginnt das Stadtviertel Grenelle. 前是陆军院大广场，它的后边是科奈勒校区。 À tribord se trouve le ministère français des Affaires étrangères, plus connu sous le nom de Quai d'Orsay. Starboard, you can see the French Ministry of Foreign Affairs, better known as the Quai d'Orsay. Steuerbord, entlang der Uferstraße, liegt das französische Außenministerium, das von allen Quai d'Orsay genannt wird. 右舷是法国外交部，俗称奥赛河沿。 우현에 휘도르세라는 이름으로 더 잘 알려진 외무선이 있습니다. En face du pont de la Concorde, le Palais Bourbon, siège de l'Assemblée nationale, tient séance. Les députés votent dans les lois et participent à la gestion. Entre le Quai d'Orsay et le Palais Bourbon, l'hôtel de l'Essai, qui est aujourd'hui la demeure du président de l'Assemblée nationale. Palais Bourbon, this is the seat of the National Assembly. The elected deputies meet, pass laws, and keep an eye on the budget. Between the Quai d'Orsay and the Palais Bourbon, the Hôtel de l'Essai, which is today the home of the President of the National Assembly. Le pont de la Concorde sur lequel nous allons passer a été construit pendant la Révolution française. The Pont de la Concorde, which we'll be passing under, was built during the French Revolution. Pont de la Concorde wurde während der französischen Revolution mit Steinen der Bastille gebaut. 我们将要经过的协和桥建于大革命期间。 통과하시게 될 퐁고르드 다리는 프랑스 혁명 동안 바스티유 감옥에서 나온 돌을 사용해서 건축되었습니다. Quartier Saint-Germain. L'hôtel de Bois de style égyptien-babylonien est un des nombreux hôtels du XVIIIe siècle qui abrite dans ce quartier ambassade et ministère. To starboard, the Saint-Germain quarter. The Napoleonic Egyptian style Hôtel de Beauharnais is one of a number of 18th century mansions in this quarter, which house embassies and government ministries. Steuerbord, Stadtviertel Saint-Germain. 前是圣日耳曼区，这里有众多18世纪的公馆，如今是使馆和政府机关所在地。埃及拿破仑风格的是其中之一。 우현에 생제르멘 지구가 있습니다. À bâbord, jardin des Tuileries.
jardin dessiné à l'italienne au XVIe siècle par Catherine de Médicis, à l'orée de la forêt du Rouvre. Ce jardin fut créé de toutes pièces pour être un des lieux de rendez-vous de l'élégance parisienne. To port the Tuileries Garden. The garden was originally laid out in the Italian fashion in the 16th century by Catherine de Medici. Pierre Lenôtre used to work in this garden. Ort die Tuileriengärten. Im 16. Jahrhundert wurden die Gärten im italienischen Stil von Katharina von Medici am Rande des Rouvre-Walds angelegt. 前是杜伊勒利花园，这是16世纪卡特琳娜·德·美第西斯按意大利风格设计的花园，当时毗邻乌佛森林。建设这座花园是为巴黎的浪漫幽会提供一个场所。 네, 필루리 공원이 있습니다. 16세기 카트린 드 메디치가 루브르 습가의 이태리 양식으로 조성한 정원입니다. 이 공원은 파리의 우아한 장소가 될 수 있도록 조성되었습니다. Musée d'Orsay. C'est l'ancienne gare du sud-ouest d'où partaient les trains pour le midi de la France. C'est aujourd'hui un musée où sont rassemblées des œuvres du 19e siècle. To starboard, the Orsay Museum. This was the former Southwestern Railway station. It was restored in the 1980s and today houses a collection of 19th century art. Bord Musée d'Orsay. Von diesem ehemaligen Südwestbahnhof aus fuhren die Züge nach Südfrankreich. Heute ist er ein Museum, in dem Werke aus dem 19. Jahrhundert ausgestellt sind. 前是奥赛博物馆，这里原是西南火車站，开往法国南部的火车从这里始发，后成为19世纪艺术博物馆。 우현의 올세 박물관. 예전에 프랑스 남부로 기차가 출발하는 남소역이었습니다. 1980년대에 복구되어 현재 19세기의 작품들을 전시하는 미술관으로 사용됩니다. À bâbord, palais du Louvre. Ce fut dès le XIIIe siècle la demeure et la forteresse des rois de France à l'écart de la populeuse cité. La grande galerie du bord de l'eau abritait une grande partie des collections du musée amassées principalement au cours des conquêtes. To port the Louvre Palace. From the 13th century, this was the fortress of the kings of France, out of the way of the crowded city. The Louvre has greatly evolved as it has been variously enlarged, destroyed, rebuilt, overloaded, burnt, and built again to become what it is today. Ort der Louvre. Im 13. Jahrhundert war der Louvre die Festung der französischen Könige, weit abgelegen von den populären Wohnvierteln. In der von der Seine aus sichtbaren Ufergalerie war ein Großteil der Kunstschätze untergebracht, die im Laufe der Raubzüge erbeutet wurden. 前是卢浮宫，从13世纪起，这里便是法兰西国王的住所和要塞，远离喧闹的市中心。博物馆大部分收藏陈列在沿河一侧，其中主要是历次征战所得。 산에 보이는 것이 루브르宫입니다. 13세기부터 인구가 밀집한 시테섬에서 동떨어져 프랑스 왕들이 살던 요새이자 궁이었습니다. 세느 강쪽에 있는 갤러리에 해외 정복에서 전리품으로 가져온 많은 소장품들이 전시되고 있습니다.
tribord, École des Beaux-Arts, Palais de l'Institut. Construit par Levaux pour Mazarin, le Palais de l'Institut est le siège des académies et de l'Institut. To starboard, the École des Beaux-Arts, the Fine Arts School, and the Palais de l'Institut. Built by Levaux, the Palais de l'Institut is the seat of the academies, and the French Institute. Steuerbord, École des Beaux-Arts, Palais de l'Institut. Das Kollegium der Nationen wurde im 17. Jahrhundert von Levaux für Mazarin erbaut. Heute ist das Palais Sitz der Akademien und des Instituts. 前是美术学院和学院宫，是伦勃17世纪为马扎兰所建的。现在是法兰西学院和大学院所在地。 우연해 보이는 것은 부자루 국립미술대학원이 학사원궁입니다. 학사원궁은 17세기에 마자랭을 위해서 르보가 설계했으며 빨리 만들고 있는 학사원이 소지하고 있습니다. En amont du pont des Arts, premier pont métallique de Paris mais reconstruit depuis, l'hôtel de la Monnaie présente sa façade janséniste. Au milieu de la façade, une porte monumentale en chêne, ornée du chiffre de Louis XV en bronze. Île de la Cité. Paris, qui s'appelait encore Lutèce, était limitée à la seule île de la Cité. The Ile de la Cité, Paris, was originally confined to this island alone, the island of the city. La Cité. Zu Beginn, als Paris noch Lutetia hieß, reichte die Stadt nicht über diese Insel hinaus. 西带岛最初的巴黎叫 Lutèce， 范围局限在西带岛。 시태섬, 파리가 류테스라고 불리던 시절에는 시태섬만이 파리였습니다. This island used to be Paris. I mean, this island was the. Le Pont-Neuf est le plus ancien pont de Paris, en 1606. En son centre, la statue équestre du roi Henri IV, roi de France, qui mit un terme aux guerres de religion. Pont-Neuf, its construction was completed in 1606. At its center point, the equestrian statue of King Henry IV, who put an end to the religious wars. Pont-Neuf. Sie ist die älteste Brücke von Paris, 1606 gebaut. Im Mittelpunkt der Brücke wurde das Reiterstandbild Heinrich IV. Errichtet, der französische König, der den Religionskriegen ein Ende setzte. 桥是巴黎最老的桥，建于1606年。桥中央矗立着亨利4世骑马雕像，这位法兰西国王结束了宗教战争。 1906년에 완공된 파리에서 가장 오래된 다리입니다. 중앙에 있는 동상은 전대전쟁을 종식시킨 아흐메 4세의 기마상입니다. À bâbord, le palais de justice, reconstruit par Napoléon III, il étouffe la Sainte-Chapelle, joyau de l'architecture gothique du XIIIe siècle au temps des croisades. Sur le plan architectural, cet édifice de pierre et de verre représente un équilibre parfait de magnifiques vitraux. Autre, the Palais de Justice, rebuilt by Napoleon III. It surrounds the Sainte-Chapelle, a jewel of Gothic architecture from the 13th century. Architecturally, this edifice of stone and glass is a perfect balance of magnificent stained glass windows. Ort Justizpalast. Dieser von Napoleon III. Wieder aufgebaute Palast umgibt die heilige Kapelle, ein Kleinod im gotischen Baustil des 13. Jahrhunderts zur Zeit der Kreuzzüge. Architektonisch gesehen wurde bei diesem Bauwerk ein ausgewogenes Gleichgewicht zwischen Stein und Glas bewahrt. 联市法院大厦由拿破仑3世重建，院内有一座13世纪十字军时代哥特式建筑的杰作圣沙拜尔教堂。从建筑角度讲，这座石头和玻璃教堂灿烂的彩绘玻璃达到了完美的平衡。 좌연에 나폴레옹 3세가 재건축한 법원이 있습니다. 이 건물 뒤에는 십자군 원정 당시인 13세기 고딕 건축의 정수라고 할 수 있는 생트 샤펠 예배당이 있습니다. 돌과 유리로 된 이 건물의 정면은 아름다운 스테인드 글라스의 완벽한 균형을 보여주고 있습니다. À tribord, le quartier latin, enclave des universités traditionnelles avant l'éparpillement du savoir lorsque les études se faisaient en langue latine. Aboard, the Latin Quarter, center of the traditional universities, in the days before knowledge became more widespread, and when Latin was the language of study. Notre-Dame de Paris. Son parvis vient du mot paradis. Il est le
point kilométrique zéro de toutes les nationales. Vous apercevez le long du quai la statue de l'empereur européen Charlemagne. En souterrain, des vestiges de culte antique. Notre-Dame de Paris. Its parvis, or square, from the Latin paradisus, is 0.0 for the national road system. On the waterfront, you can see the statue of Charlemagne, Emperor of Europe. Below ground, traces of ancient places of worship. Dame de Paris. Im 19. Jahrhundert wurde der Platz, der Kilometerstein Null aller französischer Nationalstraßen ist, umgebaut. Entlang der Uferstraße sehen Sie das Denkmal Karl des Großen. Und unter dem Platz wurden Überreste von Bauten der Antike gefunden. 巴黎圣母院教堂前广场上有全法公共民工立点，河岸上大家可以看到欧洲大帝夏勒瓦涅的雕像。圣母院地下有古代宗教崇拜的遗迹。 노트르담 대성당 앞 광장을 뜻하는 파르미라는 구호는 파라다이스에서 유래합니다. 이 광장에 전국 국토의 거리 측정이 시작되는 제호지전이 있습니다. 강변에 샤를마니 황제의 동상을 보실 수 있습니다. 지하에는 고대 신앙의 유적들이 있습니다. Notre-Dame de Paris fut construite dès 1163 par le génial architecte Villard de Homécourt pour l'évêque Maurice de Sully. C'est une cathédrale symbolique de la période gothique, comme celle de Chartres, Amiens et Reims. Notre-Dame de Paris was constructed for the first time from 1163 by the architect Villard de Homécourt for the Bishop Maurice de Sully. It is symbolic of the Gothic period, along with the cathedrals of Chartres, Amiens and Reims. Die Kathedrale Notre-Dame de Paris wurde im Jahre 1163 von dem hochbegabten Architekten Villard Homécourt für den Bischof Maurice de Sully errichtet. Sie ist eine der großen Kathedralen der Gotik, so wie wir sie aus Chartres, Amiens und Reims kennen. 圣母院是1163年由杰出建筑师伊拉尔德·欧梅库尔为虚立主教所建，它与沙尔特、雅典和汉斯大教堂同为哥特式建筑的代表作。 대성당은 1163년 모리스 슐리 주교를 위해서 천재적인 건축가 빌라르드 온무크루가 건축을 시작했습니다. 샤르트르, 아미엥, 렌스 대성당들과 함께 고딕 시기를 상징합니다. Et en partie détruite par la Révolution française. Elle fut célébrée par Victor Hugo dans son fameux roman. Le gouvernement d'alors débloqua des crédits exceptionnels qui permirent à l'architecte Viollet-le-Duc au XIXe siècle de restaurer la cathédrale telle qu'elle était en 1330. Vous apercevez entre les deux son triple portail surmonté de la galerie des 28 rois de Judée et d'Israël. Latéralement, les grands vitraux, les rosaces. De l'archevêché à sa pointe amont, mémorial pour les victimes de la guerre de 1940-45. The Archbishop's Square, the Crypte des Déportés, memorial to the victims of the Second World War. Platz des Erzbistums. Flussaufwärts, an seiner Spitze, kann die Krypta der Deportierten besichtigt werden. 主教金星花园，它的上游一端是二战牺牲者纪念馆。 파리 대주교 광장. 이 앞쪽에는 2차 대전 강제 수용소 희생자 지하유지가 있습니다. Pont de la Tournelle, la statue de Sainte Geneviève, patronne de Paris. The Pont de la Tournelle, the statue of Saint Genevieve, patron saint of Paris. Brücke Pont de la Tournelle, die Statue der heiligen Genoveva, der Schutzherrin von Paris. 奈勒桥，桥上有巴黎守护女神 Sainte Geneviève 的雕像。 라투르넬 다리. 파리의 수호 여신인 생트 주누비에브 동상이 있습니다. À bâbord, l'île Saint-Louis. Lotie au XVIIe siècle, l'île Saint-Louis représente un exemple d'urbanisme classique. To port, the Ile Saint-Louis, developed during the 17th century, its luxurious mansions are an example of classical town planning.
Backbord die Insel Île Saint-Louis. Die Insel wurde erst im 17. Jahrhundert weit entfernt von den Unruhen bebaut. Sie ist heute eines der vornehmsten Wohnviertel. 左舷是圣路易岛，这座岛在17世纪被分片建设，是古典城市规划的典范。 이거는 생루이 섬입니다. 17세기에 조성된 생루이 섬은 고전적인 도시 계획의 한 예를 보여주고 있습니다. À tribord, quartier Saint-Victor, la faculté de Jussieu. To starboard, the Saint-Victor Quarter. Faculty of Jussieu, the Institute of the Arab World, towers over its surroundings, a fine example of modern architecture. Bord Stadtviertel Saint-Victor. Hier befindet sich die Fakultät Jussieu, daneben das Institut der arabischen Welt mit seiner besonders ausgefallenen Architektur. 前是圣维克多区，这里有居穴大学和阿拉伯世界研究院。 현에 생빅토르 지구입니다. 지슈 대학이 들어서 있습니다. 아랍세계 연구소에는 아랍 문화를 보여주는 작품들이 전시되어 있습니다. Yang Amerika sebelah panas, kadang kalau
hôtels particuliers, dont notamment les hôtels Lambert et Lausanne. Und hier ist Saint-Louis, a succession of elegant mansions. Dort beachten Sie die herrschaftlichen Stadthäuser, die Hotels Lambert und Lausanne, die von Le Vau gebaut wurden. 现在我们绕经圣路易岛，从玛丽河道向回行驶。左前岛上私人公馆林立，包括 Lambert 公馆和 Lausanne 公馆。 생로이 섬을 우회하여 유턴하겠습니다. 좌연에 생로이 섬에 줄이어 서 있는 저택들 중 랑베르 저택, 로잔 저택이 있습니다. Port quartier du Marais. Sur ce terrain autrefois inondable, d'où son nom de Marais, se dresse une succession d'hôtels qui abritent aujourd'hui des musées. Hôtel de Sens, hôtel de Carnavalet, etc. À noter encore le dôme de l'église Saint-Paul et l'arsenal, devenu bibliothèque. To starboard, the Marais building. On this former marshland, whence it gets its name, which means the marsh, stands a succession of mansions which are now museums. The Hôtel de Sens, the Hôtel de Carnavalet, etc. And don't miss the dome of the Church of St. Paul and the arsenal, which is now a library. Bord Stadtviertel Marais. Früher war dieses Stadtviertel vom Hochwasser der Seine überschwemmt, daher sein Name. Marais bedeutet Sumpf. Die ehemaligen herrschaftlichen Stadthäuser, Hôtel de Sens und Carnavalet, sind heute Museen. Bemerkenswert sind der Dom Saint-Paul und das Arsenal, das heute eine Bücherei ist. 前是马海区，从前这里是水淹区，区内许多公馆如今已改为博物馆、桑斯公馆、加纳拜莱公馆等等。诸位还可以看到圣保罗教堂的拱顶和改为图书馆的军械库。 우연에 마레지구가 있습니다. 예전에는 물이 범람하여 습지라는 뜻의 마레로 불리게 되었습니다. 일련의 저택들이 들어서 있는데 상스 저택, 카르나발레 역사박물관 등 박물관으로 사용되고 있습니다. 생폴 성당 돔과 아르스날 도서관이 보입니다. À tribord, église Saint-Gervais, en plein cœur du quartier des Compagnons, construite sur une si longue période qu'on peut remarquer différents styles architecturaux correspondant au goût des époques. To starboard, Saint-Gervais Church, at the heart of the Compagnon district, was built over such a long time that one can see the different styles of architecture. Inside, the organ of Couperin. Steuerbord, Kirche Saint-Gervais. Die Kirche wurde mitten im Gesellenviertel errichtet und der Bau zog sich über so lange Jahre hin, dass verschiedene Baustile, die dem Geschmack der Epochen entsprachen, verwendet wurden. 右显是圣日尔维教堂，教堂位于手工行会区。它的建造经过漫长岁月，建筑风格留下不同年代的烙印。 À tribord, place de l'Hôtel de Ville. C'était à l'origine un port, la Grève. C'est là que se créa la municipalité de Paris, à l'époque où tout le commerce et le ravitaillement de Paris se faisaient par voie fluviale. L'Hôtel de Ville fut inauguré en 1882. To starboard, the place de l'Hôtel de Ville, a former port, La Grève, where the river trading aldermen established Paris as a real municipality. The Hôtel de Ville was burnt down. It was rebuilt soon after and inaugurated in 1882. Steuerbord, Rathausplatz. Erstmals befand sich hier der Hafen La Grève. Hier ließ sich die Pariser Stadtverwaltung in unmittelbarer Nähe der Flusshändler nieder, als die gesamte Stadt noch über den Wasserweg versorgt wurde. Doch unmittelbar danach wurde es im Renaissance-Stil wiedererbaut und 1882 eingeweiht. 前是市政厅广场，旧时这里是一个河港、罢工港。 巴黎市府就诞生在这里。当年巴黎的贸易和供给全部经过水道。市政厅于1882年启用。 네, 파리 시청광장입니다. 처음에는 라그레브라는 항구였습니다. 파리의 모든 상업과 조달이 합천 수송되던 시절 파리 시청이 생긴 곳이 바로 이곳입니다. 시청은 1882년 준공되었습니다.
And what a view. Look at that view. It's beautiful, Trash. That's me. À tribord, place du Châtelet, se font face deux théâtres du 19e siècle. Aboard the Place du Châtelet, two 19th century theatres face each other across the square. Bord, Place du Châtelet. Heute befinden sich auf diesem Platz zwei Theater aus dem 19. Jahrhundert. 右舷是沙特莱广场和面对面的两家19世纪剧场。 에 있는 것은 샤틀레 광장으로 19세기에 건축된 두 개의 극장이 마주보고 있습니다. À bâbord, la conciergerie. Vestige du palais des premiers rois de France, la conciergerie devint prison sous la Révolution française. La salle des gardes et la salle des gendarmes présentent une architecture digne d'intérêt avec colonnes, piliers, voûtes et ogives. To port, the conciergerie, a vestige of the palace of the first kings of France. The conciergerie became a prison under the French Revolution. The architecture of the Salle des Gardes and the Salle des Gendarmes is very interesting, with its columns, pillars, vaults and ribs. Backbord, die Conciergerie. Die Conciergerie ist ein Überrest des ehemaligen Palastes der ersten französischen Könige. Während der Französischen Revolution war es ein Gefängnis. Die Wach- und Waffensäle mit ihren Säulen, Pfeilern, Gewölben und Spitzbögen können auch heute noch besichtigt werden. 前是看守所，这里曾是法兰西早期国王的王宫，大革命期间改为监狱。它的卫士厅、武士厅的立柱、拱顶建筑精湛，如今对游人开放。 좌연에 보이는 꽁시에르주리는 프랑스 초기 왕궁에서 관리자가 살던 곳으로 프랑스 혁명 당시 감옥으로 사용되었습니다. 군의 병실과 병사실은 원주, 청두아치 등 독특한 건축미를 가지고 있습니다. 이 건물이 법원을 둘러싸고 있습니다. L'île de la Cité. Elle est la croisée des voies gallo-romaines. La tribu des Celtes de Parisis a donné son nom à la ville. Autrefois, l'île était beaucoup plus basse et plus petite. Il y avait alors des petits îlots qui ont été progressivement attachés à l'île au cours des siècles. The Ile de la Cité. The isle was a Gallo-Roman crossroads. The tribe of Celts known as the Parisi gave the town its name. There were once many smaller islands which have gradually been incorporated into the main island over the centuries. Ile de la Cité. Die Stadt Paris wurde zunächst auf dieser Insel erbaut. Der keltische Stamm der Parisi hat der Hauptstadt ihren Namen verliehen. Um dieses ehemalige Stadtzentrum herum lagen mehrere kleine Inseln, die mit der Zeit mit der Ile de la Cité verbunden wurden. 西带岛，这里曾是高卢罗马的交通要道。巴黎因居住在这里的巴尼西部落而得名。从前，西带岛的位置要低得多。
面积也更小。几个世纪来，一些小岛陆续和西带岛合并在一起。 태섬, 발로로망 도로의 교차점입니다. 파리시라는 켈트 부족에서 파리라는 이름이 유래되었습니다. 예전의 세태섬은 훨씬 낮고 좁았었습니다. 세월이 가면서 작은 섬들이 점차로 하나의 섬으로 통합된 것입니다. À tribord, palais du Louvre. Constitué au départ par les pillages successifs, le musée du Louvre a effectué de nombreux achats et a bénéficié d'importantes donations. To starboard, the Palace of the Louvre. Made up at first of the spoils of successive lootings, the Louvre Museum has made many purchases and has received important donations. Steuerbord der Louvre. Die Werke und Sammlungen, die im Louvre ausgestellt sind, waren zunächst Schätze der verschiedenen Plünderungen. Später wurden sie durch zahlreiche Käufe und Schenkungen erweitert. 原是卢浮宫博物馆最初的收藏来自历次征战掠夺，后来又有了大量的收购和馈赠。 우연해 보이는 것은 루브르궁입니다. 루브르 박물관은 처음에 수차례에 걸친 약탈의 전리품으로 소장품이 구성되었으며 그 후 대규모 구매 및 기증으로 확장되었습니다. Here, this chocolate. À tribord, palais des Tuileries. Sous la Commune, le palais fut incendié. Aujourd'hui, seul le pavillon de fleurs a survécu au palais des Tuileries. Derrière, le pavillon de Marsan abrite le musée des arts décoratifs. To starboard, the Tuileries Palace. Under the Commune, at the end of the siege of Paris, the palace was burnt down. Today, only the Pavillon de Flore survives. Steuerbord der Tuilerienpalast. Während der Kommune im Jahre 1871 wurde der Palast in Brand gesteckt. Nur der Pavillon de Flore blieb vom Tuilerienpalast erhalten. Dahinter liegt der Pavillon Marsan mit dem Museum der dekorativen Künste. 原是杜伊勒利宫，巴黎公社时期，杜伊勒利宫被付之一炬，如今只残留下来华神阁。它后面的马桑宫现在是装饰艺术博物馆。 우연해 보이는 것은 튜르리궁입니다. 공연 당시 화재가 나서 불탔고 현재 플로르 관만이 남아 있습니다. 뒤편에 있는 마르상관은 장식예술 박물관으로 사용됩니다. Jardin des Tuileries. Du palais, incendié lors de la Commune, il ne reste aujourd'hui qu'un jardin conçu par Catherine de Médicis. Embelli de sculptures de Mayol, on travaille à sa restitution. The Tuileries Garden. All that remains today of the palace burnt down during the Commune is the garden, designed by Catherine de Medici. Now adorned with statues by Mayol, it is being fully restored. The gardens were made public at the request of the writer Charles Perrault. Nur noch die von Katharina von Medici entworfene Gartenanlage mit Skulpturen von Mayol zu sehen ist, der derzeit umgestaltet wird. Von Zeit zu Zeit werden hier Kirmes oder Modeschauen der Haute Couture abgehalten. 杜伊勒利花园，杜伊勒利宫被烧毁后，仅留下卡特琳娜·德·梅迪西斯设计的那座花园，期间点缀着马友的雕塑。花园目前正在修复重建。 궁은 공연 당시 화재로 튜르리궁은 없어지고 캐트린 드 메디치가 설계한 정원만이 남아 있습니다. 마이올 조각으로 장식되는 등 최근 복원되었습니다. À tribord, place de la Concorde. Construite au XVIIIe siècle, c'est la place royale conçue par Gabriel. En 1792, cette place était pourvue d'une guillotine. Louis-Philippe, en 1836, y fit installer l'obélisque
offert par l'Égypte à la France. To starboard, Place de la Concorde. Built during the 18th century, this is the Royal Square. In 1792, this square was equipped with a guillotine. Louis-Philippe had installed there, in 1836, the obelisk given to France by Egypt. Steuerbord Place de la Concorde. Dieser königliche Platz wurde im 18. Jahrhundert von Architekt Gabriel gestaltet. 1792 hieß dieser Platz Revolutionsplatz und Tausende von Menschen wurden hingerichtet. Ludwig Philipp ließ schließlich 1836 den Obelisken aufstellen, den Ägypten Frankreich schenkte. 点是协和广场，这是 Gabriel 于18世纪兴建的皇家广场。1792年，广场上安装了断头台。1836年，路易菲利普国王在广场中央竖起了埃及赠送法国的方尖碑。 우연의 콩코르드 광장입니다. 18세기에 건축가 가브리엘이 설계한 왕의 광장이었습니다. 1790년 단기대가 이곳에 설치되었습니다. 루이 필립이 1836년 직접 프랑스에서 노벨 기술을 설치시켰습니다. À Babeur, hôtel des Invalides. Cet hôtel de Mansart abrite aujourd'hui le tombeau de Napoléon et le musée de l'armée. Le dôme, redoré récemment, constitue une des belles curiosités de Paris. To port, the Esplanade and the Hôtel des Invalides. It was built by Mansart and now houses Napoleon's tomb and the Army Museum. The dome reaches a height of 107 meters. Backbord Esplanade Invalidendom. In diesem Bauwerk von Mansart befindet sich nun das Grabmal Napoleons und das Militärmuseum. Sie sind eine der beliebten Sehenswürdigkeiten dieser Stadt. 左前是荣军院，这里原为蒙萨公馆，如今是拿破仑墓和军队博物馆。荣军院新近重新镀金的圆顶是巴黎著名景点之一。 좌연의 앵발리드입니다. 망사르가 설계한 이 건물에는 현재 나폴레옹의 유해가 안치되어 있으며 군사박물관으로 사용됩니다. 성당 돔은 파리의 명물 중에 하나로 손꼽히고 있습니다. Quai des Champs-Élysées. Ce quartier où dansèrent les grisettes et campèrent les cosaques en 1815 commence derrière notre port de la Conférence. Aujourd'hui, la plus belle avenue du monde est entourée d'un quartier de fripiers chics, restaurants et cinémas animés toute la nuit. To starboard, the Champs-Élysées quarter. This district is where the Dancing Wells dance, and where the Cossacks set up camp in 1815. It starts right behind our moorings at Conférence. Today, the most beautiful avenue in the world is at the heart of a district of chic boutiques, restaurants and cinemas. Steuerbord Stadtviertel Champs-Élysées. Das Stadtviertel, in dem die Putzmacherinnen tanzten und die Kosaken 1815 ihre Lager aufgeschlagen hatten, beginnt hinter unserem Hafen Conférence. Heute ist sie die schönste Avenue der Welt mit eleganten Geschäften, Restaurants und Kinos, sodass die ganze Nacht lang hier Hochbetrieb herrscht. 香舍利谢区，这个街区从 La Conférence 港开始，在1815年，此地曾是贫家妇女跳舞和哥萨克骑兵驻扎的地方。今天，这条世界最美大街两侧遍布高档店铺、餐馆、影院，灯火彻夜通明。 리제 지구. 1815년 바람기 있는 젊은 여자들이 춤을 추고 코자크군이 진을 치던 이 샹젤리제 지구는 바토무슈가 있는 콩페랑스 항구 뒤편부터 시작됩니다. 현재 세계에서 가장 아름다운 거리로 불리는 샹젤리제 대로는 패션 부티, 레스토랑, 영화관 등으로 번화하며 밤새 활기를 띱니다. Pont de l'Alma. Face à vous, le pont de l'Alma et son zouave permet d'apprécier le niveau des crues. Aussitôt après ce pont, à tribord,
le musée d'art moderne et la statue de Bourdelle aux Français libres. The Pont de l'Alma with its zouave, against which flood tide measurements are taken. Just after the bridge, to starboard, the Museum of Modern Art, Bourdelle's statue to the Free French, and the Trocadero Gardens. Pont de l'Alma. Direkt gegenüber liegt die Brücke Pont de l'Alma mit ihrem Zouaven, der es ermöglicht, den Wasserstand der Seine zu messen. Direkt hinter der Brücke liegt das Museum für moderne Kunst und die Statue von Bourdelle der freien Franzosen. 大桥前方是阿尔玛大桥，桥下朱阿夫的雕像，可用于观测水情。大橋过后，右舷是现代艺术博物馆和布代勒的自由法兰西雕像。 다리. 여러분 정면에 보시는 알마 다리와 알제리아 보병으로 셀레강 범람시 물수위를 알 수 있습니다. 알마 다리를 통과하면 바로 우연에 현대미술관 부르데레 조각이 있습니다. À bâbord, la tour Eiffel. Elle a été conçue au début du siècle par l'ingénieur Gustave Eiffel pour les besoins de l'exposition universelle. Cet assemblage métallique de 3 étages et d'un éclairage ingénieux succédant à celui de Citroën en 1925 est un émetteur encore actif depuis la guerre de 14. To port, the Eiffel Tower. It was created at the turn of the century by the engineer Gustave Eiffel for the Universal Exhibition. This 3-story metallic assembly, with its ingenious lighting which took over from Citroën's in 1925, has been used as a broadcast tower since 1914. Ort der Eiffelturm. Der Eiffelturm wurde zu Beginn des Jahrhunderts von Ingenieur Gustave Eiffel für die Weltausstellung gebaut. Heute ist der Eiffelturm aber zu einer der beliebtesten und am meisten fotografierten Sehenswürdigkeiten geworden, die gerne besucht wird. Vom obersten Stockwerk aus hat man in 310 Meter Höhe einen wunderschönen Ausblick über die Stadt. 也是埃菲尔铁塔，铁塔是本世纪初古斯塔夫·埃菲尔为世界博览会而设计的。金属结构的塔身有3层，照明十分巧妙。而原来的照明是1925年薛铁荣设计的。自1战起，铁塔一直被作为发射塔。 좌연의 에펠탑이 보입니다. 세기 초에 엔지니어 귀스타브 에펠이 만국 박람회를 위해서 설계한 것입니다. 아름다운 조명을 자랑하는 3층으로 된 이 철물 구조는 2차 대전 이후 현재까지 송신탑의 역할을 합니다. 지상에서 310m 떨어진 정상에서는 날씨가 맑을 때 파리시 전체를 조망할 수 있습니다. À tribord, quartier de Chaillot, la colline aux 8 musées. Son palais abrite les musées de l'homme, de la marine, des monuments français et du cinéma. Ce quartier abrite aussi de nombreuses ambassades et résidences. Aboard the Chaillot Quarter, 8 Museum Hill. Chaillot Palace houses the museums of mankind, of the Navy, of French monuments, and of the cinema. There are also many embassies and private residences here. Steuerbord Stadtviertel Chaillot. Heute sind hier das Anthropologische Museum, das Marinemuseum, das Museum der französischen Baudenkmäler und das Kinomuseum untergebracht. In diesem Stadtviertel liegen ebenfalls zahlreiche Botschaften und Residenzen. 田是沙幼区，这里俗称八大博物馆高地。沙幼宫不仅是人类博物馆、航海博物馆、法兰西建筑博物馆和电影博物馆的所在地。这个区还有众多的使馆与驻台。 보이는 것은 8개 박물관의 언덕인 샤이오 지구입니다. 샤이오 궁에는 인류박물관, 해양박물관, 프랑스 기념박물관 및 영화박물관이 있습니다. 이 지역에도 많은 대사관 및 관저들이 위치하고 있습니다.
Kalau sekali foto. Kalau sekali foto. Jadi video. Video. Ini lagi video. Ya, sekarang pencet lagi untuk Pont de Birakeim. Son nom vient de la bataille de 1942 et des quelques Français libres de Konin. The pont de Bir Hakeim. It is named after the Battle of 1942 and the few free French of Koenig. Brücke Pont de Birakeim. Die Brücke wurde nach der heldenhaften Schlacht von 1942 der Freien Franzosen benannt. 比哈盖姆桥，这座桥以1942年那场战役和科尼将军领导的自由法兰西战士而得名。 비라켄 다리 1909년에 구축되었으며 1942년 비라켄 전투에서의 승리를 기리기 위하여 개출되었습니다. Port Font-de-Seine, ancien quartier industriel qui a subi une néo-modernisation dans les années 70. The Pont de Seine, a former industrial area, which underwent a modernization in the 70s. Ort Stadtviertel Font-de-Seine. Dieses ehemalige Fabrikenviertel wurde in den 70er Jahren zu einem kleinen Manhattan umgestaltet. 监视塞纳河河岸区，这里曾是工业区，70年代建起了曼哈顿式的建筑。 자연의 펑드센의 지구입니다. 예전에 공업지구였다가 1970년대에 만하탄